IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manarimaan iti panagmonitor ti City Disaster Risk Reduction and Management Office kadagiti resort kan coastal areas iti syudad ti Lawag. Daytoy ti inbatad ni Dr. Melvin Medel Di Manuel, head ti CDRRMO iti syudad ti Lawag. Second ka ni Dr. Manuel, iti daytoy maudi alawas iti Abril ket agkondakda iti water search and rescue wenno wasar para iti preparasyon ti water safety nga ordinansa. Actually, we will be monitoring, monitor tayo, especially the resort and the coastal area tayo. At the same time, this coming end of the month of April, we will be conducting the wasar in preparation of the water safety na ordinansa tayo para dagiti resort ket addan to men bawat resort ket addan to men mangbantay kadakwada nga train. Mainaigit ti daytoy innayon ti opisyal nga dagiti barangay iti syudad nga adan iti barangay first responder training ngem dagiti dadduma ket awan ket kunana nga isu kasapulan nga ma-encourage dagiti barangay tapno makipagpartisipar. Dagiti dadduma adda ngem dagiti dadduma met awan, that's why we encourage them also to participate kadagiti datoy wasar tayo katnon to make our city safe, more safe na tayo katnon nabibilas. Inbatad ti opisyal adagiti empleyado ti resort ti first responders ken mangi training da kadagiti dadduma a volunteers. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.